сунатӑп. Эфирта республика. Ҫӗнӗ хыпарсемпе эпӗ, Маргарита Мельникова, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ мероприятийӗсене Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем те хастар хутшӑнӗҫ. Кун пирки офицерсем республика Пуҫлӑхӗпе калаҫса татӑлчӗҫ. Ача амӑшӗсене хӑйсен ӗҫне пуҫарма вӗрентеҫҫӗ. Пуҫламӑш утӑм валли грант та параҫҫӗ. Тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен ӑмӑртӑвӗнче пирӗн ентеш Олеся Краснова мала тухнӑ. Вӑл ача садне ҫӳрекенсене тӑван чӗлхепе тӗрӗс те илемлӗ калаҫма вӗрентет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра транспорт эрнине хутшӑнать. Паян вӑл Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Максим Акимовпа тата ҫӗршыври транспорт министрӗпе Евгений Дитрихпа тӗл пулчӗ. Кӑҫал 2019 ҫул тӑвассине 2020-мӗш, 21-мӗш, 22-мӗш, 23-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пирӗн пур нумай вӑхӑтлӑха ӗҫлекен программа. Ҫавнашкалах кашни ҫул проектпа смета документаци хатӗрленӗ майӑн эпир вӗсене кӑштах корректировка тӑватпӑр. Вот малашне пӑхас пулсассӑн 23 миллиард тенкӗрен кая мар укҫа-тенкӗ хыватпӑр. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. Укҫине уйӑрнӑ майӑн эпир пӑхатпӑр пахалӑх ҫине, пахалӑхлӑ ҫулсем туса халӑхӑн кӑмӑл туйӑмне ҫӗклеме пултаратпӑр, водительсен кӑмӑл туйӑмне ҫӗклеме пултаратпӑр. Ҫавна майӑн пӗтӗм Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсене илсессӗн влаҫ органӗсен валли вӗсен ытларах пулать лайӑх кӑмӑл-туйӑм тесе каласшӑн. Михаил Игнатьев Мускавра ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара тӗп хулара пурӑнакан 400 ытла офицера пӗрлештерет. Ӗҫлӗ тӗлпулура Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен мероприятисене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ пайташӗсем вӑй структурисенче ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун та регионпа мӑнаҫланаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑтӑшах республикӑна килсен шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, ҫавра сӗтелсем, уҫӑ калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Кадетсем хушшинче конкурссем ирттерсе пыма пулӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть пӗрлешӳ регионсем хушшинчи организаци пулса тӑнӑ. Ҫавна май халӗ пӗрлешӳ чӑваш диаспори пур регионсенче хӑйсен уйрӑмӗсене уҫма пултарать. Октябрь уйӑхӗнче пирӗн организаци ҫӗнӗ мӗнле калас ҫулӗ тупнӑ темелле. Эпир ӗнтӗ пирӗн пата хутшӑнчӗҫ тата ытти регионсенчен чӑваш офицерӗсем. Малтанах пирӗн пата хутшӑнчӗҫ Санкт-Петербургри офицерсем, Мурмански офицерсем и Башкиринчен. Малалла пирӗн плансем тӑрӑх пирӗн пата хутшӑнаҫҫӗ Крымран офицерсем, Севастопольтен, Саратов, Самара и Вольский хуларан. Уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен мероприятисене сӳтсе явнӑ. 2020-мӗш ҫула Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин Мухтав тата асӑну ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ май Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем, пӗрлешӳри ҫар ҫыннисем Ҫӗнтерӳ уявне хастар хутшӑнасса шанатӑп, терӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗсенче. Ача ӳстернӗ чухне килте ларакан хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак проект республикӑра иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Кӑҫал та пайтаҫӑ пулма вӗренекенсем йышлӑ. Халӗ 20 ытла ача амӑшӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тӗллевпе пӗлӳ пухать. Мария Агафонова интернет уҫлӑхӗнче 3 ҫул тултарман ачапа килте ларакан хӗрарӑмсене предприниматель ӗҫне вӗрентнине, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн харпӑр хӑй проектне тӳре умӗнче кӑтартсан ҫӗнтерӳҫӗне 100 000 тенкӗ парассине вуласа пӗлет. Ӳнерҫӗ профессине илнӗскер пепке ҫуралсан ӑна ӳкерме пуҫлать. Малалла вӑл ҫакна тата та аталантарасшӑн. Мария мастерской уҫса унта сӑн ӳкерттерме, керамикӑпа ӗҫлеме тытӑнасшӑн. Наталья Плавова вара ялта пурӑнать. Вӑл 7 ҫулти хӗрне хулана шкула илсе ҫӳрет. Уроксем хыҫҫӑн ачине тӗрлӗ кружока леҫет. Ҫавӑнпах вӑл хӑйӗн ӗҫне уҫма палӑртать. Тем тӗрлӗ чечек. Вӑл ӳстерекен ҫеҫкесемпе ача сачӗсемпе шкулсен, уйрӑм ҫынсен картишӗсене илемлетме ярасшӑн. Ҫавна май Голландирен таранах чечексем туянать. Кунта килнӗ пур хӗрарӑмӑн та ӗмӗчӗ пысӑк. Пайтаҫӑ ӗҫӗпе паллаштаракансем вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем туса параҫҫӗ. Анне усламҫӑ вӗрентӳ проектне хутшӑнакансем 5 кун вӗренмелле. Унсӑр пуҫне республикӑри ӑнӑҫ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем патӗнче пулса вӗсен ӗҫри вӑрттӑнлӑхӗпе паллашмалла. Хальхинче ача амӑшӗсем ҫемҫе сӗтел-пукан тӑвакан предприятире пулчӗҫ. Сӗтел-пукан мӗнле пусмаран, хӑш йывӑҫран, еплерех пулассине палӑртнӑ пулин те саккаспа кӑмӑлсӑр пулма пултарать. Тӗсне суйланӑ чухне йӑнӑшнӑ иккен, халь ӑна урӑхлараххи кирлӗ имӗш. Диван-кровать хатӗрлекенсем туянма килекене хут ҫинче хӑвӑр палӑртнӑ пек тунӑ, апла пулсан чипер юлӑр тесе сывпуллашма та пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫапла нихӑҫан та тумаҫҫӗ иккен. Клиент кӑмӑллӑ юлмалла, унӑн ыйтӑвне тивӗҫтермелле. Пӗрлешӳре ҫак девизпа ӗҫлеҫҫӗ. Усламҫӑ пулма хатӗрленекен ача амӑшӗсене те пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫакна мала кӑлармаллине каларӗҫ. Сӗтел-пукан ӑстисем харпӑр хӑйӗн ӗҫне интернет уҫлӑхӗнче сармаллине палӑртрӗҫ. Ҫакӑ вӗсен пӗрлешӗвӗн тавар-ҫаврӑнӑшне ҫулталӑкра 160% таран ӳстерме май панӑ иккен. Ку проектпа республикӑра ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унпа 18 ҫул тултарман ача амӑшӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Аслине пӗр ача садне, кӗҫӗннине теприне. Кашни кун ҫапла йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет ашшӗ-амӑшӗн. Атӑлӑн сулахай енчи Сосновка ялӗнче пурте ҫӗнӗ ача сачӗ хута каясса кӗтеҫҫӗ. Сосновка ялӗнче 47-мӗш ача сачӗ вырнаҫнӑ. Унӑн 3 корпус. Виҫҫӗшӗ те расна вырӑнсенче вырнаҫнӑ. Ҫуртсене пурне те иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш 60-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ. Паллах, хальхи пурнӑҫ шайӗпе тан мар вӗсем. Веранда ҫуккипе ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра урама тухма май ҫук. Уҫӑлса ҫӳремелли лаптӑк та хӗсӗк. Ачасем ирпе килеҫҫӗ те кунӗпех пӗр пӳлӗмре вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Кунтах апат ҫиеҫҫӗ, выляҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе ӑмӑртусем, уявсем ирттерме вырӑн ҫитмест. Шӑпӑрлансене хушма пӗлӳ парасси пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Тӑвӑр пулнипе пӗр кружок та ӗҫлеймест. Ҫӗнӗ ача садне пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Вӑл 3 хутлӑ. 150 вырӑн пулмалла унта. Ҫак садик уҫӑласса эпир пурте кӗтетпӗр. Ҫак садикре ачасем валли пирӗн бассейн пулать. Юрламалли, ташламалли помещенисем те пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ садикре ачасене аталанмашкӑн пӗтӗм майсем пулӗҫ. Ҫулла ачасене йышӑнмалла пулнӑ ун. Проекта улшӑнусем кӗртме тӳр килнипе ӗҫ вӑраха кайнӑ. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине тӗрӗсленӗччӗ. Садике кӑҫалах хута ямалли пирки каланӑччӗ. Ача сачӗ хута кайни Ҫӗнӗ ҫул валли пире пысӑк парне пулӗччӗ теҫҫӗ пӗр шухӑшлӑ пулса Сосновка ялӗнче пурӑнакансем. Хальхинче строительсем ӑна кӑрлач уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Мускавра тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ иртнӗ. Унта регионсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Олеся Краснова тӗп хуларан ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Йӑрӑ ача сада 300 ача ҫӳрет. Вӗсем пурте Олеся Краснова ертсе пыракан чӑваш чӗлхин занятисене сиктермесӗрех ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине тӗплӗнрех вӗренме «Туссем» ятлӑ тӳлевсӗр кружок та йӗркеленӗ. Унта пур ача та ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ пӗри те хирӗҫ пулманни савӑнтарать, пӗлтерет Олеся Юрьевна. Айтӑр-ха сирӗнпе атте-анне ҫинчен аса илсе пӳрнесемпе выляса илетпӗр. Пирӗн пӳрнесем ӑҫта? Ку атте, ку анне, ку асанне, ку асанне. Ку вара кам ачасем? Ку эпӗ. Чӑваш чӗлхине вӑйӑ е юрӑ витӗр вӗренеҫҫӗ ачасем. Чӑваш тумӗсене тӑхӑнса сцена ҫине те пӗрре мар тухнӑ. Олеся Юрьевна питӗ маттур педагог. Коллективра уна питӗ хисеплеҫҫӗ. Ачасем питӗ-питӗ юратаҫҫӗ. Занятине юратса ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртӑва пӗтӗм ҫемьепе хутшӑннӑ Красновсем. Тӳресене чӑвашсен авалхи тумтир ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Хунямӑшӗ сурпанпа пуҫ тутри ҫыхса тухнӑ. Ман пуҫ ҫинче хушпу пулнӑ, эпӗ вара чӑвашсен авалхи хушпу ҫинчен каласа панӑ. Аслӑ хӗрӗ ҫинче качча кайман хӗрсен пуҫ хатӗрӗ, тухья пулнӑ. Кӗҫӗн хӗрачи масмакпа паллаштарнӑ. Мӑшӑрӗ ҫинче чӑвашсен авалхи арҫын калпакӗ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи питӗ ҫывӑххине палӑртать Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинче ҫуралнӑ пике. Амӑшӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май хӗрне те тӑван чӗлхене юратма вӗрентнӗ. Пирӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗсем чӑваш чӗлхерен вӑтанмасассӑн, чӑвашла калаҫма вӑтанмасассӑн, пирӗн чӑваш чӗлхи манӑҫа тухмасть. Пирӗн чӑваш чӗлхи малалла аталанса пырать. Ачасем ашшӗ-амӑшӗсене вӗрентсе килте пӗрле чӑвашла калаҫсан манӑн ӗҫ ахаль мар, шухӑшне палӑртать Олеся Краснова. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачишӗн пӑшӑрханать, чи лайӑххине, ыррине пама тӑрӑшать. Ачан сывлӑхӗ вара яланах пӗрремӗш вырӑнта. Пепке чирлес тӑвас пулсассӑн тӳрех педиатр патне пулӑшу ыйтма васкатпӑр. Паян вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ, анчах ӗҫ пирки самантлӑха та манмаҫҫӗ. Ачасене аслисенчен уйрӑмах пысӑк тимлӗх те хӳтлӗх кирлӗ. Пепке ҫуралсанах педиатр медицина пулӑшӑвӗ панисӗр пуҫне сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Пурнӑҫӑн пӗрремӗш кунӗсенче ачан сывлӑхне тимлӗх уйӑрса сӑнасах тӑрать. Анчах ҫакна валли майсем те кирлӗ. Республикӑра медицина тытӑмне аталантарма самай укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара ача поликлиникисене аталантарассине уйрӑммӑн палӑртнӑ. Паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗ техника, паха медикаментсем, тухтӑрсен пӗлӳ шайӗ – ҫакӑ пӗтӗмпех ача-пӑчасене тивӗҫлӗ пулӑшу пама май парать. Чӑваш Ен специалисчӗсем вара шӑпах анлӑ тавракурӑмлӑ, тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултаракан тухтӑрсем. Сӑмах май, Улатӑр хулин тӗп больницинче Раҫҫейри чи ӑста педиатр вӑй хурать. Ольга Егорова чи лайӑх педиатр 2018 конкурсра мала тухнӑ. Раҫҫей шайӗнче вӑл хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартма пултарнӑ. Ачасене те пулӑшу парса пархатарлӑ ӗҫе куллен тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Ҫутти пурнӑҫа ҫутатмасть тенине кашниех пӗлет. Анчах эрех ӗҫсе минренӗ ҫыннӑн чаракӗ ҫуках ҫав. Йӗпреҫри икӗ арҫын хаяр шӗвек туянма укҫа шыраса ентешӗн пурнӑҫне татнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе 43 ҫулхи ҫын вӗлерекене 20 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтармалла тунӑ. Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче вӗсем 30 ҫулти юлташӗпе эрех илме укҫа ҫукран хӑйсемпе пӗр ялта пурӑнакан 74 ҫулти хӗрарӑм патне кӗнӗ. Ӑна хӗнесе икӗ телефон туртса илнӗ. Унтан укҫа пама ыйтнӑ. Хӗрарӑм 750 тенкӗ кӑларса панӑ. Анчах арҫынсене ку ҫырлахтарман. Вӗлерессипе хӑратса тата вӑйпа вӗсем 4000 тенкӗ туртса илнӗ. Хӑйсене тупасран хӑраса арҫынсем хӗрарӑма вӗлерме шутланӑ. Малтан пӑвма хӑтланнӑ, кайран 43 ҫулти арҫын темиҫе хутчен хачӑпа чикнӗ. Темиҫе сехетрен ун виллине пӗлӗшӗ тупнӑ. Следовательсем кӗске хушӑра айӑплисене палӑртса вӗсене тытса чарнӑ. 30 ҫулти арҫын тӳрех айӑпне йышӑнса ӗҫе уҫӑмлатма пулӑшнӑ. Чи хаваслӑ та асамлӑ уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Шупашкарта тавралӑха, урамсене капӑрлатас ӗҫе пуҫӑннӑ та. Палӑртнӑ ӗҫ хӗрӳ пынине хула урамӗсемпе иртсе ҫӳрекенсем асӑрханӑ та пулӗ. Республика тӳремне яланхиллех пысӑк та капӑр чӑрӑш илем кӳрӗ. Ун ҫине чӑваш эрешӗллӗ теттесемпе ҫӑлтӑрсем ҫакӗҫ. Хуламӑра капӑрлатас ӗҫӗн тӗп пайне раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Ҫӗнӗ ҫула халалласа ирттерме палӑртнӑ уяв программи яланхиллех анлӑ пулӗ. Кӑҫал тӗп ӗҫ-пуҫ Шупашкарти Амазони культурӑпа кану паркӗнче иртӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем ҫулталӑк спортсменӗ ятшӑн тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗршыври спорт премине 11 номинацире параҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫлӗ ята илме пурӗ 54 ҫынна тӑратнӑ. 18 ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче пирӗн спортсменсем те пулма пултарӗҫ. Наци спорт премийӗпе ҫулталӑкра чи пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене 11 номинацире чыслаҫҫӗ. 2019 ҫулта шӑчӑпа сикессипе тӗнче чемпионки Анжелика Сидорова пулнӑ. Ӑна «Раҫҫей мухтавӗ» номинацире ҫулталӑк спортсменки виҫере палӑртнӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, Анжелика Сидорован тренерӗ Светлана Абрамова чи лайӑх тренер ят илме пултарать. Шупашкарти «Восток» футбол командин тренерӗн Александр Жуковӑн вара «Спорт пурин валли те» номинацире ҫӗнтерес шанӑҫ пур. Сасӑлав наци спорт премийӗн сайтӗнче чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырӗ. Кире пуканне ҫӑмӑл мечӗк евӗр ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсене ку енӗпе ҫитекен те ҫук. Пирӗн ентешсем Анастасия Александровӑпа Владимир Шурьков тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура палӑрчӗҫ. Чемпионсемпе Юлия Адюкова тӗл пулчӗ. Кире пуканӗ йӑтассинепе тӗнче чемпионӗ пуласса шанма та, ӗмӗтленме те пултарайман. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен, ҫав вӑхӑтрах биотехнологипе агрономи енӗпе тӗпчевҫӗ, преподаватель пулса ӗҫлекен Анастасия 7-8 ҫул каялла аслӑ шкула пӗлӳ илме килнӗ чухне кире пуканӗн спорчӗ пирки пӗлмен тесен те юрать. Анчах шӑпи спортзала хӑех илсе ҫитернӗ. Настя вӑл пек хӗрсем, конечно, паллах, сахал пулас. Ӑна вӑл академине вӗренме килсессӗн ӗнтӗ малтан курнӑччӗ, вӑл хӑй ӗнтӗ малтан кире пуканне тытса курман. Эп ӑна пӗр 3 уйӑх, наверное, хыҫҫӑн ҫӳрен темелле. Это, если те малалла хӑвна кире пуканчӗ пулсан, тӗнче чемпионки пулан тесе каланчӗ. Вӑл кӗске хушӑрах хӑйне вӑл палӑрмалла результатсем ӳстерчӗ. Гиннес кӗнеки рекордсменӗ, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ, 30 ҫулла спортсменсене хатӗрлекен Борис Глинкин йӑнӑшма пултарайман. Унӑн сӑмахӗсем тӳрре тухнӑ. Анастасия ҫитӗнӳ патне утӑмӑн-утӑмӑн пынӑ. Малтан академи, унтан республика, Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Каярах вара хӑйӗн ӑсталӑхне тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Серби ҫӗршывӗнче иртнӗ ӑмӑртура харсӑр хӗр 24 килограмм таякан кире пуканне 180 хут ҫӗклеме пултарнӑ. Ку спортсменӑн рекорчӗ мар. Ҫапах вӑл хӑйӗн хыҫӗнчи хӗртен 30 хут ытларах йӑтнӑ. Ӑмӑрту йывӑр пулнине, пысӑк яваплӑх тунине пытармасть Настя. Хамӑн шанӑҫа ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин, Раҫҫей ҫӗршывӗн ушкӑнӗн тренерӗсен шанӑҫне те тӳрре кӑлармалла пулчӗ, пӗлтерет вӑл. Эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанман. Маншӑн чи кирли пӗрремӗш вырӑн мар, чи кирли хамӑн результачӗ. Выносливость кирлӗ тата пуҫпа шутласа ҫӗклемелле. Мӗншӗн тесен йывӑр пулсан та шутланӑ чухне мӗнле йӑтмаллине, техникӑпа йӑтнӑ чухне вӑл веҫех пулать. Халӗ эпӗ кире пукане пӑрахма шутламастӑп. Малалла та йӑтатӑп, малалла та ҫӗнсе илетӗп темелле пуль. Чӑваш Енӗн паха пухмачӗнче медальсем татах та пур. Шӑмӑршӑ районӗн паттӑрӗ, спорт ветеранӗ Владимир Шуряков тӳрех 5 медаль ҫӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ ҫулсенчи тӗнче, Европа, Раҫҫей шайӗнчи чемпион, Гиннес кӗнекин рекордсменӗ ку хутӗнче темиҫе тупӑшура та палӑрнӑ. Эп яланах школтанах тытӑннӑ штангӑпа, унта вара гирӗ ҫине куҫнӑ. Вӑл мана килӗшет ҫав гирӗ пукане йӑтасси. Вӑл ҫынна сывлӑх парать. Борис Николаевичпа вара эпир пӗрле тӗл пулса вӑл мана план парать. Вот эп ун планӗпе ҫапла ӗҫлесе вот тӗнче чемпионне Европисене тухса ҫӳретӗп. Спортсменсем тӗнче чемпионӗ ята ҫӗнсе илнипе чарӑнса лармаҫҫӗ. Малалла вӗсем пысӑк тӗллев-ӗмӗтсем, ҫӗнӗ рекордсем патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама та пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.